Umcimbi we-food parcels ezithesa ingaba mhlawumbi zingqamene nalo mcimbi we-COVID-19 okanye khawukusicacisele. Inyaniso yona yokokuba umcimbi lo we-food parcels uyakhumbula ukuba esi sisibonelelo phakathi kwezibonelelo esizihlawulayo. Old age grant, i-child support grant, lena i-grant ibizwa ngokuba yi-social relief of distress. I-grant leyo esihlawula rhoqo apho ubani ekwisimo sonxunguphalo ayizalani nozalana ne-COVID-19. Kodwa ke kuba ke sikweli xesha le-COVID-19 ne-country ngokupheleleyo ideclarishwe njenge-country ekwi-disaster, baninzi abantu abakwisimo sonxunguphalo abangakwaziyo ukuziphilisa ngendlela bebeqhele ukuziphilisa ngazo, yababangela loo nto ukuba mababe kwisimo sonxunguphalo. Umzekelo, ndiphila ngokuqokelela apha emakhaya koomatatiyela abo iintsimbi ezindala, ndikhwele etrakini ndiyozithengisa eThekwini. Andikwazi yenza loo nto ngenxa ye-lockdown. Ndiphila ngokugawula iinkuni, ndiphila ngokuqokelela ibhotile, ndiphila ngokuqokelela i-cardboard. Zonke ke ezo zinto ngabantu abo abangakwaziyo nokukleyima kwi-UIF ngoba kaloku asingobantu baqeshwe ndawo. Abakwazi nobana bathi sizaya kubaqeshi bethu niyosiqeshela siyoqenyelwa kwi-disaster fund. Ngako oko ke badinga into yoba babe bafumana uncedo. Yiyo loo nto ke sine-cases ezininzi ngoku zabantu abeza ngaphambili bezokuthi sizocela i-social relief of distress ukuze sikwazi uba sibe nento esiyisa phantsi kwempumlo. Ezi zinto ke msasazi wam kwakunye nabaphulaphuli bonke zizinto eziye zisehlele. Niyakhetha ke tata abantu per ward, siva kusitshiwo kuthiwa 40 per ward, khawusicacisele. Msasazi wam nabaphulaphuli, ndiyafuna kuqala ukubana ndiqinisekise into ethi ukukhetha ngokwewadi yindlela nje yokumaneja ii-numbers, ngoba ii-numbers zinkulu kwaye akufunekanga sithi xa sizonikezela ukutya sinike abantu abangaphezulu komthamo ongu-50. Ubonile kwezinye ii-provinces kubanjwa amagosa, kubanjwa neenkokheli zoluntu kuba abantu bebezokwamkela ii-food parcels bebengaphezulu kuka-50. So in order for us ukuba simanage, sikomplaye kwakunye nee-regulations ezibekiweyo ze-lockdown, kufuneka siqinisekise into yoba amanani ethu awagqithi ku-50. Ayithi ke loo nto abantu abakuloo ward kunyanzelekile into okokubana babe baphelela kwela nani. Kukho le nto kuthiwa zii-waves. Ngamanye amazwi sizawunika kule ward ingu-ward A ukutya abantu abayi-40 namhlanje. Siphinde sibuye kwiveki ezayo okanye mandithi kwilixa elizayo sinike abanye. For as long as uba abantu bekwisimo sonxunguphalo sisezawuqhubekeka sibanika esi sibonelelo sikarhulumente. Ndifuna siyigxininise ke le nto apha into ethi nisezawuqhubekeka as long imeko isenje ukubanika abantu kuyo. Sisezawuqhubekeka kaloku msasazi wam, khumbula okokubana i-social relief of distress siyikhupha iinyanga ezintathu. Kodwa ke oba uthe waphuma kwisimo sonxunguphalo zingekapheli ezaa nyanga ezintathu, siyasiyekisa ke eso sibonelelo. Kodwa uba ufikile kwezaa nyanga ezintathu wabe ungekaphumi nawe kwesi simo sonxunguphalo, siyaphinda kwakhona siqhubekeke ngokweripoti esiyifumana kunontlalo ezinye iinyanga ezintathu, kodwa asigqithi tu kwaphela kwiinyanga ezintandathu. So zonke ke ezi zinto zine-dependency, kuxhomekeka ukuba isimo sonxunguphalo sithini. Into ethetha ukuthi ukuba ndikuloo meko andikafumani ndingavela ngaphambili. Ungavela msasazi wam nabaphulaphuli okokubana ukwimeko yonxunguphalo. Kwaye akudingi noba ude ube uyakooceba njalo njalo, unako into okokuba ufowunele iinombolo zethu u-0800 60 10 11. Inombolo leyo yasimahla kodwa ke ihlala ixakeke kakhulu.
nge-hour sifumana more than 9,000 calls. Zikhona ke ezihlawulelwayo noko uyakwazi uba ukhe kude uphumele kuzo 043 707 6300 kwakunye no-043 707 6355. Ixabiso lokutya endifumana 63635, sorry. Ixabiso lokutya endifumanayo ndikule meko uthetha ngayo kungakanani? Lingakanani? Is it 1,200? Is it 1,005? Is it 200 rands? Ixabiso lokutya okufumanayo lingangexabiso lesibonelelo sobudala. Okay. Yeah. All right. Loo nto ke ngoku ithetha ukuthi nisazawufumana abantu abaninzi ke abazawuza ngaphambili. Kodwa ke ngoku nake zikhona izanxwe zokokuba nokutya kufunyenwe ngabantu abazititshala neentoni. Ngaba ili cala le-corruption nizawudila njani ngoba yi-corruption le? Msasazwana, urhulumente uzimisele kangangoko uqinisekisa ukuba izenzo zenkohlakalo norhwaphilizo zizenzo ezingakhuthazwayo. Sebekhona nabantu esivayo apha nakoomabonakude okubana sele behlangabezene nengalo yomthetho ngenxa yobandakanyeka kwizenzo ezimila kunjalo. Kodwa ndiyafuna ukuthi thina amagama esiwanikwayo siwanikwa ngabantu abafanele ukuba basinika ngokunyanisekileyo. Kuba kaloku ngabo abahlala nabantu nabazaziyo iimeko zabantu. Akumelanga into yoba kuza kuthi amagama angafanelekanga. Okwesibini ke msasazi wami ndifuna ukubethele kukubana xa amagama efikile kuthi thina ke siyawafaka kwisystem yethu ukuze ke sijonge into okokubana lo mntu akaveli nakuPesal, lo mntu akaveli kwa-Home Affairs, lo mntu akaveli kwa-SARS njalo njalo. Uzama uqiniseka into okokubana ngokwenene sihlawula isibonelelo esifanelekileyo kumntu esimfaneleyo. Ezo zinto ke msasazi wam nabaphulaphuli siyazenza kwaye siyayivula ifayili yomntu ngamnye ufumene ukutya ukwenzela into yokuba xa u-AG esiza kuthi Auditor General sikwazi ukuprezenta ubungqina nabo wokuba ngokwenene oku kutya kuye kubani. Ezo zinto ke zizinto ezenzekayo ke msasazi wam nabaphulaphuli. So ndiyafuna into yokubana siyisele isona leyo indaba. Ingaba ikhona tata umfundisi enye into mhlawumbe engaba siyishilo orhalela ukuyiphosa? Eyona nto ndirhalela ukuyiphosa ngawo lo mzuzu nendicinga uba ingundoqo kukubana siyaqalisa ukuhlawula izibonelelo zentlalo-ntle ngomhla wesine kwinyanga kaMeyi. Abantu abadala kwakunye nabantu abaphila nokhubazeko ngabo abazawuthi bangenelwe ziimali ngala mhla wesine. Sibeke ke ezi ntsuku zimbini zokuqala ukuze sikwazi ukuqinisekisa into yokuba bona bayayifumana imali kwaye i-social distancing iyalulanyelwa. Kwakhona ke msasazi wam abanye abantu abamkela izibonelelo zabantwana bona eyabo imali iyawungena ngomhla wesithandathu. Siyacela ke into yokubana bangacingi into yokubana imali zabo aziphumanga, mabazi into yoba imali zabo zizawuphuma kodwa ixesha lokuba zingene kubo lixesha lahlukileyo kwelabantu abadala. Sifuna kananjalo ukuthi kubo abantu abadala kunye nabo baphila nokhubazeko mabangathi kuba sisithi ukuqala nge-4 imali yabo izabe ikhona athi umntu ebeqhele ukwamkela kwiziko lokwamkelisa ngamanye amazwi kwi-paypoint ayafuna uyishiya i-paypoint yakhe eleqa imali yakhe esithi hayi izawuphela imali yam uba ndiyangangezi ntsuku zimbini. Imali yakho ihlala ihlele ekhadini kwaye uba usafuna ukwamkela kwi-paypoint yakho ungamkela kwi-paypoint yakho ulinde loo mini yakho yokwamkela kuyo ungazinyanzelisi uba mawubheke ezibhankini eziposini ezivenkileni. So ndifuna ke ukubethelela nje loo ndawo imali yakho ikhuselekile ekhadini lakho, gcina nekhadi lakho likhuselekile nepini yakho uyigcine ngokusemfihlakalweni. Okokugqibela tata urhulumente uthe imali iyenyuka kule nto, inyuka ngamalini kanene? Msasazi wam ezizobana imali iyenyuka leyo into yenzeka ngo-April ngokwalaa hlobo yayikhankanywe ngalo ngumphathiswa wezimali. Akukho mali inyukayo ngoku, naleyo ke ziingxelo ezingachanekanga. All right.